Diaria, querida fuente de luz y fortaleza. Gracias por este nuevo da. Una oportunidad para comenzar de nuevo. Lina me da gratitud por los momentos sencillos. Y para vivir esta da con bondad. Paciencia y. A ver lo bueno en los. Y a actuar con y. Amorientado. Lo que. Hago. Cuando surgen. La fuerza para perseverar. Y la humildad. Para aprender. Que mis palabras. Brindan consuelo. Y mis acciones reflejan. Que la paz. La y la esperanza. Len en mí. Y que. Yo soy una. Fuente de luz para quienes. Me rodean. Diaria. Querida fuente de paz y. Gracia. Al comenzar este nuevo da. Pido claridad. En mis pensamientos. Y en mis acciones. Que pueda. Afrontar cada momento con paciencia. Que. Mis palabras. Animan a quienes me rodean. Para actuar con bondad. Para ayudar cuando. Si necesario. Y para abrazar. La belleza de las cosas sencillas. La fuerza para afrontar. Cualquier y para tomar. Decisions que reflejan. Amor y. Que me salían de gratitud por todo lo que tengo. Y que pueda transitar esta da con paz. Y esperanza iluminando mi camino. Amen. Quotidian share. Fornecer d'abundance. Mercy, pour les benedictions. Et les que tu as. Dans ma vie. Gvines. A toi, en quote. De sagias et. De conseils pour mes. Finances. Aide-moi à. Prendre des. A utiliser. CEQ. J avec gratitude. Et à la. Partager genereusement. Avec so puissant densla. Besoin. Accord-moi la. Pour reconnaître les. La patience. Pour surmonter les et. La pour rester. Determine dansement. Commandement. Cug puis. Toujours avoir confiance en. Ta providence eq mon. Parcours financier celine. Sur une vie pleine de sens. De piet. D'integrate. Que la. Richesse. Tongue que. Spirituel. Affluence ma. Vida. Ade. Changements positifs. Ita. Les autres. Amen. Diaria. Al comenzar esta da. Te pido tu y. Presencia. Intadu. Lo que hago. A afrontar los con ye gracia. Ye a provecher las oportunidades con. An agradecido. A mesir una fuente de bondad. Ye para quienes me rodean. Ye actuar con. Integridad en cada que tomo. Que tu paslin mi ye. Que encuenter en las bendiciones. Grands ye pequegas. Que se me. Presentan. Que tu luz mis pasos. Que esta dileno de ye. Amori. Amen. Oración diaria para la protección de los y la fuerza. Vengo a ti hoy buscando tu protección. Redeemed de amor y librame de todo mal. Protege mi corazón, mi mente y mi alma de la negatividad, la tentación y las fuerzas que buscan la oscuridad. Que de les brille con tanta intensidad en mí, que ninguna sombra pueda permanecer. Dame valor para mantenerme firme ante el miedo y sabiduría para andar por el camino de la rectidad. Que pueda sentir tu presencia siempre conmigo, guiándome y protegiéndome de todo mal. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga de reino, hágase de voluntad en la tierra como en el cielo. Denos hoy nuestro pan de cada día, y perdonanos nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a nuestros deudores. Y no nos dejes caer en la tentación, mas líbranos del mal. Porque tuyo es. Oración del Ave María, Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios. Ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Creo en Dios, Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra.
Creo en Jesucristo, su Hijo, nuestro Señor, que fue concebido, por obra gracia, del Santo, de Santa Virgen, bajo el pado, de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto y sepultado, a los muertos, al tercer día, a los cielos, sentado a la diestra del Padre, y a juzgar a vivos y a muertos. Creo en el Santo, la santos, la de los pecados, la de los pecados, la de la carne, y la vida eterna. Amen. Dios concedem la serenidad para aceptar las cosas que no puedo cambiar, el courage para cambiar las que sí puedo, y la sabiduría para reconocer la diferencia. Vivir un día a la vez, disfrutar un momento a la vez, aceptar las dificultades como el camino a la paz. Aceptar como el lo hizo, este mundo pecaminoso tal como es, no como yo lo quisiera, confiar en que él arreglara, todo si me entrego a su voluntad. Para que pueda ser razonablemente feliz en esta vida y supermente feliz con él para siempre en la venidera. Amen. Amen. Oración de San Francisco, Señor. Am hazman instrumento de tu paz, don haya odio, que siempre amor. Don haya ofensa, perdón, don haya duda, fe, don haya desesperación, esperanza. Don haya oscuridad, luz, don haya tristeza, alegría. O divino maestro, concedem que no busque tanto ser consolado como consolar, ser comprendido como comprender, ser amado como amar. Porque es dando que recibimos, perdonando que somos perdonados. Y es muriendo que nacemos a la vida eterna. Amen. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Amen. Oh Dios, me arrepento, profundamente, de haberte ofendido, y detesto todos mis pecados, porque temo la del cielo, y las penas del infierno, pero sobre todo, porque te ofendan, Dios que eres todo, bondad y merecedor de todo mi amor. Resuelvo, firmemente, con la ayuda de tu gracia, confesar mis pecados, hacer penitencia, y enmendar mi vida. Amen. El Angelus v el Angel del Señor anunció a María. Y concibió por obra del Espíritu Santo, Dios te salve. María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amen. Viaje aqua la esclava del Señor, arhagasi en mi palabra. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amen. Vi el verbo se hizo carne, y habitó entre nosotros. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amen. Vi ruega por nosotros, oh Santa Madre de Dios, para que seamos dignos de alcanzar las promesas de Cristo. Oremos, dirama, te suplicamos, oh Señor, tu gracia en nuestros corazones, para que nosotros, acquiramos la encarnación de Cristo, tu Hijo, fue dada a conocer por el mensaje de un ángel, seamos lavados por su pasión, por el mismo Cristo, nuestro Señor, el mismo. Amen.
los. Ha. Despedido con las manos vacías. Él ha ayudado a Israel su siervo. Acordandos de su misericordia. Dios te salve, Reina Santa, Madre de Misericordia, vida, dulzura, y esperanza nuestra. A ti clamamos, pobres desterrados, hijos de Eva. A ti suspiramos, gimiendo y llorando, en esta valle de. Vuelve, pues, oh abogada nuestra, a nosotros esos, tos hoyos misericordiosos. Y de este destierro, fruto bendito de tu vientre. Oh clemente, oh piadosa, oh dulce Virgen. Amen. Oh Jesús mío, perdona nuestros pecados, líbranos del fuego del infierno, lleva a todas las almas al cielo, especialmente a las más necesitadas de tu misericordia. Amen. Dios mío, que yo adoro, espero y te amo, te pido perdón por todos los que no creen, no adoran, no esperan y no te aman. Amén. Amen. Oh Jesús, es por amor a ti, en reparación por las ofensas cometidas contra el Inmaculado Corazón de María y por la conversión de los pobres pecadores. Amén. Asterisk el Señor, es mi pastor, nada me. En verdes pastos mi hace. De consor, junto a aguas. De reposo mi pastoria. Conforta, mi alma, por sendas, de justicia por. Amor de su nombre. Aunque ande en valle de sombra de muerte, no mal alguno, porque tú conmigo, tu vara, y tu callado mi aliento, preparas, mesa, delante de mi en presencia de mis enemigos, unguismi, cabeza conocit mi, copa rebosa, ciertamente, el bien y la misericordia, me teduzlas, de mi vida, en la casa. Del Señor por siempre. Sin Amen. la fuerza y la calma de Dios en mí. Que la mis pasos cada. Que mi cuerpo se recupere y se sane. Que mi descanse se renueve y se eleve. Paciencia en esta prueba. We con luz amor y. Amen. All mine are yours, and yours are mine, and I am glorified in them. And I am no longer in the world, but they are in the world, and I am coming to you. Holy Father, keep them in your name, which you have given me, that they may be one, even as we are one. John 17:10-11. Amen. Cantaré al Señor, porque ha triunfado gloriosamente, ha arrojado al mar al caballo y a su jinete. El Señor es mi fuerza y mi cántico, y ha sido mi salvación, este es mi Dios, y lo alabaré. El Dios de mi Padre, y lo ensaltaré. Éxodo 15:1-2. Amen. El Señor empobrece y enriquece, humilla y enaltece, levanta al pobre del polvo, alza al necesitado del montón de cenizas, para sentarlo con los príncipes y heredar un lugar de honor. Porque del Señor son las columnas de la tierra, y sobre ellas ha establecido el mundo. 1 Samuel 2:7-8. Amen. Clamo a Dios, y Él me oirá. En el día de mi angustia busco al Señor. De noche mi mano se extiende sin cansarse, mi alma se niega a ser consolada. Salmo 77:1-2. Ten piedad de mí, oh Dios, conforme a tu misericordia, conforme a tu multitud de misericordias, borra mis transgresiones, lávame más y más de mi iniquidad, y límpiame de mi pecado. Sal 51:1-2. Amen. O Señor Dios de Israel, no hay Dios como ti, en el cielo, en la tierra. Que guardas tu pacto, y muestras tu misericordia y tus siervos, que anden delante de con todo su corazón. Y que han cumplido con tu siervo David, mi padre. Lo que le prometiste, lo dices con tu boca, y con tu mano lo has cumplido hoy. 2 Crónicas 6:14-15. Amen. El faricio de pi y solo oraba Dios. Te doy gracias porque no soy como los demás, ladrones injustos ed adúlteros, en I sequira como este publicano. Ayuno 2 veces por semana y doy el diezmo de todo lo que gano. Pero el publicano de pi a cierta distancia, en I sequira alzaba los ojos al cielo. En cambio, se golpeaba el pecho y decía, Dios ten piedad de mí, pecador. Lucas 18:11-13. Amen. No ceso de dar gracias por vosotros, recordándoos en mis oraciones, para que el Dios de nuestro Señor Jesucristo, el Padre de gloria, os dé espíritu de sabiduría y de revelación en el conocimiento de Él. Amén.
Grant us the courage to embrace change, not as a distant dream, but as a living commitment in our daily lives. Fill our hearts with love so abundant that it spills into every corner of this world, mending the broken, lifting the weary, and uniting the divided. Teach us to see that change begins within through the choices we make, the kindness we show, and the actions we take. May we refuse to stand idle in the face of injustice or as witnesses to suffering, but instead rise as agents of compassion and hope. Inspire us to see life not as a passing tide, but as a purpose to fulfill, a mission to create a world where love reigns and hope flourishes. Give us the strength to be the change we long to see, guiding others through our example, standing boldly for what is right, and never wavering in our faith that a better world is possible. May love be our compass, and may our actions echo with the promise of transformation. Let us be the hands that shape a brighter tomorrow, and the hearts that drive humanity forward. Amen. Amen. Oh Senor, Dios mío, ay de me confiar en ti mis decisions y mi futuro. Permíteme apoyarme en ti con todo mi corazón, en lugar de depender de mi propio entendimiento imperfecto. Dame una guía clara en mi vida, Senor, al someterme a ti. Sé que guiarás mis caminos y puedo tener la confianza de que tu dirección en siempre es la mejor. Escucha mi oración, Padre, por Jesucristo nuestro Señor. Amén.